Manyalan. Cari jodoh. Iya, doakan ya. Ini cari jodoh. Cari jodoh. Cari jodoh. Baju merah cari jodoh. Oke. Oke. Sudah. Nur. Udah tiga, nama nih, dia berisan. Mati, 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 apa lagi? Halo, Kak, halo juga. Oke, kita sudah ada di lokasi pernikahan Yehezkiel dan Terima kasih. Ketemu orang dari tim Salam. Ya, dari Salam. Oke. Bisa. Oh, pindah. Oh, pindah. Pindah bisa. Dia mau. Kisah indah bersamamu, namun selalu ku kenang di dalam hatiku. Andai saja aku dapat memutar kembali waktu, ingin ku ulang kembali kisah kita dulu. Di sini di kota, kau simpan semua kenangan dan jadi saksi abadi cinta kita dulu. Andai saja semua itu terulang kembali, betapa bahagianya hatiku. Oh, andai saja aku dapat memutar kembali waktu, ingin ku ulang kembali kisah kita dulu. Di sini di kota, tersimpan semua kenangan dan jadi saksi abadi cinta kita dulu. Dan jadi saksi abadi cinta kita dulu. Oke, masih bersama dengan kita di saya. Hai. Hai juga. Barka. Cari istri. Sudah mapan, sudah mapan. Sudah ada anak satu. Tapi siap-siap menerima anak. Siap menampung anak. Bisa nih. Sudah, sudah. Siapa tahu. Sama siapa kamu pi? Namanya Jenti. Ya, itu terakhir. Kemudian ada mantan Sunan SDUB. Maaf, kami sudah balik. Dari situ. Kita kena ini tante di belakang. itu? Di mana dia? Oh iya. Kan kapas ku Cio orang tua. Cio yang mana? Iya. Film kalau saya. Paling alergi itu di layar. Di belakang layar saya. Mau Cio yang mana ya? Iya, kembali lagi bersama kami kita di Sound Electone. Satu lagu Toraja buat semua yang ada di sini. Iate pa'kaboro'ku malambu tongan, lo dio mai penaa magala. La mupa'kaboro'ko sae lakona, o rendengku. Iate pa'kaboro'ku masero pindan, la kuparampoi lako kalemu. Kumua iko mannari lan penaangku, o kaboro'ku. Kurre rendeng, mutarimana' lan penaangku. Inang la tontongna' dio sa'demu. Inang iko mannari kupakaboro' sae lakona. Iya, karena sang pengantin udah menuju ke sini, kita serahkan acara ini kepada pihak keluarga. Silakan. Sudah datang, guys. Ini, Mas. Nomor kaya. Cek. Iyo, diparampo mali' lako kita mintu' ma'rapu lako kita keluarga. Iyo, dadi iate ambota anak tasiulu' mangka untarima passakke rampanan kapa', lan tongkonan layukna to sangdunduan pindan, to sangirusan gori-gori, la tumengka madatu, la langngan te tando bulanna rampanan kapa' la indik dao te poe-poe rara'na pa'sullean allo. Lako kita mintu' sola nasang, mintu' sese duanna te pua a'pa'na, leso karuanna, daluk 16-na, bidang 32. Iyo, de'ta mamali' lan turi jomai tu ambota anak tasiulu'. Iyo, ta pasakka kaleta dio. Bunga'-bunga'na la kukua salama' sitammu mali'. Paimana simanta kaboro' lako kita sola nasang sende sibayu lindo. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La bendanna' dao te tongkonan kada, la tunannangna' dao te panitona pa'ulelean. Langnganna' la ussampa inde ada'na rampanan kapa'. Indekna' la umpango'ton madatui inde sangka'na pa'sullean allo. Apa makamban ia mane kutengkai kalo', manimpa ia mane kulamban pasala uma. Tang susi mane ia panganna nene'e, tang ten ia mane pa'palumpunna to dolo dipotau bunga', na tang la manda' kupobala kollong, tang bintin la kulambu bamba penaa. La kukua nene' manganna sangka', to dolo la manglentenan panikuan. Ma'iringanna raka to kumombongna aluk masero pindan, to dipentionganni sukaran alukna, dipelalundunni sangka' pa'salinanna. Ia la kupa'buangi sanda randanna, ia la kupa'golakki tumbu biringna, ia la umpasungku lolokna, la umpaupu' pendaunanna, na la manda' dipobala kollong, bintin la dipokulambu bamba penaa. La kukua tang la tirombarra tua'na, tang la li'pangra parayanna, kamu to dipaturu-turu to mamma' dao tangngana sondong, to diparore to matindo dao limbu balana tanana samba. Ke mirangi inde kada kurrean sumanga', ke milalillingi inde bisara polean paraya. Sangadianna inde ria rampanan kapa'na, inde taruk bulanmi, inde lo sumalingmi. Tatorro to mali lako nene'na muane, tatorro to salli lako sangka'na to dolo na Jadi nanti buka. Padolek tu anu, keluarga, kami yo boko. Nah, coba ke sana. Keluarga dia dulu. Padolek keluarga. Oh, ini dia yang no. Iya. Kasih maju dulu deh, maju dulu, maju dulu. Dapat kamu, dapat kamu, kamu mendalam. Tumanggapan baine kamu kureken sau' umpatale ambono sukaran alukna datunna suruga. Tau te malmang lipu sanda kasalle. Bela, bela, dolo, dolo, dolo. Sakuran Bapak Pendeta, Bu Pendeta, Majelis Gereja, Tong Pastor, Dewan Stasi, Alim Ulama, Ustaz, Pembina, Sangga Kambu, Kiri Lante, Nalung Sambu Teraluna, Rampanan Kapa'. Makalima'na raka, kukua tama rokko suling karara'na, siman rokko esungan makaraengna. Angga tarungulana tongkonan layuk lolo sumange'na esungan pa'kalandoan. Aru bulanna. Tongkonan layuk lolo sumange'na esungan pa'kalandoan makalima'na. Rokko suling karara'na, Tompo lala-lalana bulawang tasak, tompo lambang-lambanganna tae' angkarauan. Tompo indoanni bapa mama'na lati makampung, kalalombo isaki kandaurena, karaeng kalambunan. Pakapantaranakna malimping kalua', pangloloanna lokkon tanggaurang. Makalima'na rokko suling karara'na, tena temai. To siriadanna sangga, to sisalarana sunan palelean, to ditumpu batu eranna, ikala'pa tandok kallawanna. Tadi ma'lalanna dalan tangngana tondok la tuka la solo sakuran. To parengnge' lalanna te tondok la bukunna, kira-kira bapana. Makalima'na raka kukua tau rokko suling karara'na, tena temai. To mangka naria kararapa'na tau kammana buda. Langngan undokoi lalongna lamba' endek unnisungi kurapa'na dai-dai tonna dilambi' allo ditanda malo. Tonna didiatte kulla' ditodingi rongko. Susarianna kita tau buda. Pinjongananna kita tau kamban. Bela-bela komi. Anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja. Makalima'na lako kita mintu' sola nasang tang la pupung la unta'geranni passanan tengko dio lu batang kale simisa-misa. Oke, guys. Sileleki kupekatabe'i, pantanki kupessimanni, jomai pantan-pantan kaogoran makalima'na jomai ta'geran kaparentan simisa-misa. Yap, Dewan. Kurre sumanga'na langngan Puang Matua dao tangngana langi'. Sampa parayanna langngan to dipa'balidanni dao bulanna Batara Tua. Kurre sumanga'na inde allo ditanda balo, saba' parayanna inde kulla' ditodingi rokko. Allo mangka ditanda balo dio maballaran nampa dao te tangngana sondong ditodingi rongko dio ranteang tuyu dao te limbu balana anana samba. Kumua allomo te ditanda balo kulla'mo te ditodingi rongko. Kurre sumanga'na inde alukna rampanan kapa' sampa parayanna inde sangka'na pa'sullean allo. Aluk bunga mellao langi' sangka' dipamula losson di Batara. Tonna mendembe di kapadanganna sambira langi' tonna rumampan kapa' embong bura pakapakanna. Datu laukku turun di Batara. Ia tontong disiosso'i inde alukna rampanan kapa' ia mira'dan pisiturang puradanni inde sangka'na pa'sullean allo. Susi napolalan inde anak massola dua. Napolambanan inde bingsu ma'deng patomali. Kurre sumanga'na inde padang tuo balo'. Sampa parayanna inde lipu tumbu bola lili'na annan bottona digente' doke ma'riu na kararaga bulliang massakku. Inaimpa bendanni inde alukna rampanan kapa' dinaimpa tunannang inde sangka'na pa'sullean allo. Kurre sumanga'na inde tando bulan rampanan kapa'. inde poe-poe rara'na Pak Sulian Lallo. Kurre sumanga'na inde anak baine, inde Dodok, inde Simbolong Manik, inde Lokkon Loe Rara'. Kurre sumanga'na inde anak muane, sampa parayanna inde gayang diarru', tarapang di mata pindan. La nalambi' randan dipudukku banua nene' naponene' inde anak massola dua. Inde buakan lengko nalilaku tongkonanna to dolo napotau bunga' inde bati' ma'den patomali. Ia banua nene'na tongkonan to dolona. Nanai manglolloan nene' naponene', nanai ma'tendeng to dolo napotodolo. Nalolloan namanarang, natendeng napaissan, nalambi' pole te allo totemo. Nadete'mi pole te kulla' to marasan siayo kalamba'mo dao te tando bulanna rampanan kapa'. Silo lebarana'mo dao te poe-poe rara'na Pak Sulian Lallo. Inde anak baine, inde Dodok Jenti tungkasanganna. Ia pantaranakna inde padang tuo balo' panglolloanna, inde lipu tumbuku lau' lili'na, annan bottona digente' doke ma'riu, nakararaga ulian massa'bu. Ia taruk turiangna tongkonan banua Kasalle, pakadidendean domai tongkonan banua Sura, turiangna tongkonan Buntu Pangi, pakaditaranak domai tongkonan Buntu Bau, turiangna tongkonan Pantang. Paka ia ditaranaga domai tongkonan banua Ropok Palipu tarik tikurandanna padang di Mengkendek to dao basse adinna Tallu Lembangan. Paka ia turiangna tongkonan banua Sarong Bau. Paka ia pantaranakna to diongo padang di Se'seng ditaranaga domai tongkonan Kandua. Didende-dendean domai tongkonan Limbong Se'seng, turiangna tongkonan Rada Salu Tandung, paka pantaranakna tongkonan Paken Bittuang to diongo lili'na padang di Se'seng. Paka ia turiangna padang di Mengkendek to dao lili' basse adinna Tallu Lembangana. Digente' pusa' sangramean, rame sangsa'pangan, tau unnisungi tarampang bulaanna Puang ri Gasing. Ditaranaga domai tongkonan Sasa Pangrorean, turiangna tongkonan Buntu Tobara Pangrorean. Paka ia pantaranakna si nene' to marere lammai lili'na padang di Gantaran, ditaranaga domai tongkonan Rongre Patalo Pollo Tondok Gantaran, paka didende-dendean domai tongkonan Batu Papan Gantaran, turiangna banuanna Batu sola Tanggulungan Gantaran. Sisola mintu' banua nene' naponene' tongkonanna to dolo napotodolo inde anak baine, inde Simbolong Manik den pia mani tang nalambi'na randan dipudukku, tang nadete'na buakan lengko nalilaku mintu' tongkonan umpaurolongi rara', umpaurolongi inde anak baine, inde Dodok Jenti tungkasanganna. Muane nasang todingan, pandin nasang samaran. Ia pantaranakna padang di Lampio lili'na Guali Bassi ampanga lumuran. Paka pantaranakna padang di Tongko, digente' londong kila'na padang di Sangalla' to diposaung alla' te lambunna lili' basse tangngana. Ia nene' naponene' to dolo napotodolo, to membalian dondang kila' menggiriki tiponi padang. Paka ia pantaranakna padang ri Leatung, lili' rinding daun ninduku, sapan kua-kua, paka pantaranakna inde padang di Bau lili'na annan bottona digente' doke ma'riu nakararaka ulian massa'bu. Hei, ia gayang diarru'na tongkonan to mellepa. Ditaranaka domai tongkonan Lempangan turiangna Sirengnge Sambolangi'. Paka ia gayang diarru' tongkonan banua Sura' Kalolu turiangna Puang Kalimana sariwanna Pupul La'bi. Paka pantaranakna tongkonan Durian turiangna Lisu Pindan. Pakapantaranakna tongkonan Pasang ia taruk turiangna sia Indo' Seben. Pakadidende-dendean do mai tongkonan Mangape turiangna Tanga' Samalele. Paka ia ditaranaka do mai tongkonan Buntu Tongko. Didende-dendean do mai tongkonan Bala Batu. Ditaranaka do mai tongkonan Sura' lan lili'na padang di Tongko. Paka ia pantaranakna inde padang di Bau, ditaranaka do mai tongkonan Tembamba. Taruk turiangna Banua Kasalle, lolo sumanikna tongkonan Rante. Paka ia taruk turiangna tongkonan Ampang Bassi, ditaranaka do mai tongkonan Penanian, lan lili'na padang ri Leatung, lili' rinding daun induk saupan kua-kua. Sisola mintu' banua nene' naponene' inde anak muane inde gayang diarru' Heskel tungka sanganna, den pia mani tang nalambi' narandan dipudukku, tang nadete' nabokan lengkona lilaku, pa'malai pasalan narindingi lai baleko'na manang nawan. La kurandemo sampa'na rampanan kapa', la kupalidan moko massola dua langngan Puang Matua dao tangngana langi', situru' mintu' pangandona mintu' to ma'rapu tallang kumua, hei, denna upa' mipoupa' paraya, mipoparaya. Na dibukka mora ia ba'bana langi', la tikillang mora ia pentiroanna Batara. La napopa'bumbu sidaloan passakkena Puang Matua lako batang dikalemi, la napopa'urang somussang rapang-rapang to kaubanan lako kamu ma'din patomali. Denna upa' mipoupa' paraya, mipoparaya. Panalambi' komi matua lu massola dua. La nadete' komi banu karungan ma'din patomali, ammi langngan ma'sompo ma'kepala ma'takia' patomali. Kehe bati' lako-lakoan ke ampo salangan-langanna. La kesonna tekke bassila lento-lentoi simmi bassaludung bura-bura. Pe, denna saupa' mipoupa' paraya, mipoparaya. Puang Matua la urrenden komi rekke tampona limbong. La umbalayan komi rekke tondon sapanna minanga. La napamamma' komi diong kalimbuang boba. La napamatindo komi diong mata uai tang sore-sore. Na langngan allo langngan tua'mi. Kendek bulan, kendek parayammi langngan la ungkallo tangngana langi', la ussepa' lunduna bulan te kulla'i batu langi'. Denna saupa' mipoupa' paraya, mipoparaya. Na manda' mora tallu lolona dio batang dikalemi. Bintinna patauninna dio tondon to batangmi. Denna saupa' mipoupa' paraya, mipoparaya. Apa tu mangka napamisa kadanna Puang, naparinanna alukna Puang, napamagi bintin sangka'na to kaubanan, tae' nama'din torro tolino la ma'pasisara. Tallang mamatapi ma'pasisara. Ia sola dua bati' ma'din patomali. Inde kada nene' la manda'mi dio lima massola dua. Inde passalosso' to dolo la bintinmi deko lengo-lengo ma'din patomali kumua, tang la torro to maling komi lako banua nene'mi, tang la unnisung to kalili komi lako tongkonan to dolomi. Tang la torro to maling komi lako rapu tallangmi, tang la unnisung to kalili komi lako kaponan aomi. Ma'ondongannapi, tang la torro to maling komi lako indo' ambe' to padadiammi, belanna nakua kada nene', indo' ambe' to padadianta, iamo Puang Matua mentolinota kita Toraya. Ma'ondongannapi, tang la torro to maling komi langngan Puang Matua dauna'na Batara Tua, belanna ia untegontingna lino salliranna te daeng. Inde kada la kusedang sarong, ulelean la kutoke' tampane baka, denna saupa'. Na susi to bassini dede, tabinting tiponi-poni. Lako kamunna te mai to mangura, kute bang mai kibaine saki muane, mibado meduka mora kibaine saki muane, na mangurria to tamanan, kalaparan to lela mabela. Jadi, kata kamu duda sola janda, suruh semangat mau kami to. Kurre, kurre, kurre semangatna para jasa. Iya, tadi lako anak massola dua, bati' ma'din patomali, sola tomatuanna. Dongko kami, korang madatumi, isung kami lao isungan Manggarai. Iya, tadi konoran pakorang sitaruna. Sorong lako inde sanga lamba'ku, sanga baru, baru. Iya, tontong bangkanni sisonda talangan lan te tongkonan tananan ada'na rampanan kapa'. Sitembeang lalan te manto bisarana ada'na bassi situ anakku. La umpatarru'i ia jona konoranna pa'gauran. La umpamatoindungi jona ada'na rampanan kapa' la umpakarunganni ia jona sangka'na bassi situ anakku lan te tampa kaparannuan allo totemo. Konoran pa'gauran tu nangkatolai iamo jona ma'pissanna ma'parapa' situang pangando langngan Puang, ma'penduanna pedangan natura, ma'pentallunna kada mali' dio mai to ma'parenta, sitallunna kada mali' dio mai tu la naparangko tomatuangki Nenek Najiba, ba'tu Bapak Daniel Tandilolo. Siterru'na tama acara ma'patuangan kono, ma'palaku di warako, dipalaku mali' lako Bapak Pendeta Yohanes Linggi, M.Th. dari Jemaat Lampio, na anta ilan kapassambayangan dio onoran ma'penlimanna. Tamentengka tama onoran ma'penduan iamo jona lelang. Te duku ulan la mentama iya, lelang tondok pa'peampa'. Iya, iake riki la lelangi tasanta'-santa'i, tasa taru-taru ma'pesan. Iya, tatawai. 50 sa'bu pissan. 100 sa'bu pissan. 100 sa'bu penduan. 120 sa'bu pissan. 150 pissan. 150 sa'bu penduan. 160 sa'bu pissan. 160 sa'bu penduan. 170 sa'bu pissan. 170 sa'bu penduan. 180 sa'bu pissan. Kenapa kabur? Oh, kabur kaya. 200 sa'bu pissan. Kabur. 200 sa'bu penduan. 200 pentallun. Kak Mila aku. Oh, iya, Ti. Ya, ini siapa bisa? Makassar liu, Ti. Oh, Makassar liu, Ti. 150 sa'bu pissan. 200 sa'bu pissan. 250 sa'bu pissan. 250 sa'bu penduan. 260 sa'bu pissan. 270 sa'bu pissan. 300 sa'bu pissan. Da'dua tau. 300 sa'bu pissan. Da'dua tau. 310 sa'bu pissan. 350 sa'bu pissan. 350 sa'bu penduan. 400 sa'bu pissan. 400 sa'bu penduan. 500 sa'bu penduan. 200 sa'bu. 300 sa'bu pissan. 300 sa'bu penduan. 300 sa'bu penduan. Iya, sama kami tujuanna pergaulan yang belum boleh. Yang tujuanna. Salama' marampa' lako kita mintu' sola nasang. Kurre sumanga' lako to umpanata lingkana te acara tu umbengkan kesempatan. Kami rapu kalua' la umparampo sangbuku duang buku kada tanan pa'inaan lako kita mintu' sola nasang. Apa itu pantas dicari-cari tidak ada. Duka secara pribadi kukua kurre sumanga' lako to matuangku, siunu'ku sola nasang, tu undulu tekenna' la bendan, la umbendanangki' la umparampoi te kada kurre sumanga'. Moiraka nalan rapu kalua'ta, buda pa te mai to dipoto matua, buda pa te mai kalua' ba'teng pako belanna didulu tekenmo te angku bendan lan tangnga-tangngata la umparampoi te kada mali' lako kita mintu' sola nasang. Dolo dio mai to mekatabe'kan lako olo mala'bi'na te mai pa'rannuanangki sola nasang. Lako mintu' bati' Puang, lako te mai sa'buran to parengnge', lembaga adat. Lako te mai to dipasarongi sarong kalua', anggota dewan ke denni ma'dioren lan te tangnga kaparannuan. Lako mintu' sa'buran to ma'parenta, lan lu mintu' lenteranna kaparentan. Lagi magang, guys. Mekatabe'kan lako olo mala'bi'na Belajar jadi host. Majelis gereja. La indena bau, la bu'tunna dio mai ba'tu pira-pira inan. Duka lako mintu' te mai to umpassan-passanan tengko lan lu simisa-misa kapekaalukan. Tae' kusa'bu simisa'i, kutabe' lako olo mala'bi'ta mintu' sola nasang. Tabe' lako olo mala'bi'na undangan, la'biraka lako anak lan kaparannuan. Ya, sudah mengantuk dia. Kada mali' tu la kiparampo. Iamotu diona kada kurre sumanga'. Kurre sumanga' langngan olo mala'bi'na Puang Matua diona mamasena sia masokanna tu tontong napalempan lako kita mintu' sola nasang. Randuk sitammunna inde anak ampo sola duai. Konflik lagi di pelaminan. Tontong tu diona mamasena Puang umbura'kan sola nasang. Nah, itu dia, oh, ini pengantinnya. Sae lako iate mai mintu' acara ma'din dilingkan lan pa'kaboro'na Puang. Tobongan Sallo inde Bau. Tu manggauna la sara' mintu' pa'kamayan situru' tu napana'ta'na simisa'-misa' kapekalukan secara khusus lan Tobongan Sallo inde jemaat Bau. Sae lako lanna tu totemo ma'din dipana'ta' te diona passakke rampanan kapa'. Kita lepa lako mintu' majelis gereja, kurre sumanga'. Kurre sumanga' lako lu mala'bi'na to ma'parenta, tu tontong unnayo-nayo umbengkanni te isin umpogau'i te diona sara' lan te allo totemo. Duka lako te mai torroan pa'rannuanan sola nasang lan lu Lepongan Tondok. Kikua kurre sumanga' tu diona pa'inang kalua'ta. Tu tontong mipatingo lako kami mintu' to ma'rapu. Mipatudukan, miadaikan, mirennengkan lako lalan kameloan. Sae lako dipatengka inde sara' rampanan kapa'. Kurre sumanga' kipatingo lako Lepongan Tondok. Sola nasang to, to matua, to mangura, baine muane, mintu'-mintu'na. Tu umpapayan tanda kaboro' lako kami to ma'rapu sola nasang. Ullendui lima matimpan lentek maringan. Tu mipapayan lako kami. Ullendui te mai mintu' onoranna pengkarangan. Moi raka naditi, pobo'raka nala dadi kalena te mai mintu' apa dikarang. Iatu mintu' to, dio mai kami kikua kurre sumanga'. Kurre sumanga' lako to umpana'ta'i te mai pemelo-meloi te mai inan dekorasi, elektron. Sisola te mai mintu' to umpana'ta'i te inan iate, kikua kurre sumanga'. Kurre sumanga' lako torroan pa'rannuanangki secara khusus. Torroan pa'rannuanan dio te banua kasalle belanna inde inan ma'din tapake melo sola nasang secara kurre sumanga' pa'inang kalua'ta. Kurre sumanga' kipatingo lako kita mintu' sola nasang. Apa bangmi tu diona pa'tunduan tapatingo lako kaleki, tang la kipura kisa'bu' tu iannato. Simisa'-misa' la diona pa'inang kalua', la diona lentek maringan lima matimpan, la diona raka la'dinna tu diona pa'barang-barangan. Kurre sumanga' tu mintu' apa mipatingo lako kami, misorongangkan, kipatongan kumua iatu mintu'na tanda kaboro'mi. La'bi raka kikurre sumanga' tu diona karampoanta sola nasang lan te inan, situlak langngan. Umpassambayanganni inde anak sola duai tu unno'ton rampanan kapa' baru. Iatu mintu' karampoanta kitandai kumua ungkorbankanni ki waktunta, pengkaranganta, masenga'-senga'na. Pa iatu mintu'na to kikua kurre sumanga'. Makatapakanna dio mai kami kumua lan te kaparannuan iate, tantu buda te mai a'gan kilingkan tu tang nakallo pa'inaanta. Belanna marian lise'ki', ko mungkin nasanga tau kumua tang inanta bangmo tanii. Tae' bangmo na tadoangki' petama mai te mai keluarga, tadoan tole, sorongan sepu', sorongan pangngan sia golla-golla mungkin totemo. Bai den bangmiki' tu nabuleanni, den bangki' tana Pa iatu mintu'na to la kikua kumua tang diangga'ira, iatu mintu' kamalamman dadi, tae'ra la diangga'i dio mai kami rapu kalua'. Pako padamo palambi'ki to, mengkatulungkan kumua tapagarri'kan, tamaafkan ilan mintu' kamalammangki. Ma'katampakanna la kuparampo, kumua lan te tangnga kaparannuan ullendu'i kami keluarga, ke parannu ke lanna to totemo lan lingka katuoangki sisonda situka' te mai a'gan. Sitonganna natemme'kan tu diona a'gan kamapa'diran. Natemme'kan tu diona a'gan katumangiran. Pako susimo to kumua iate sara' dipalingka ma'allo totemo inang dolomo mangka direncana nadadi tu misa' kara-kara katumangiran untemme'kan, na dipalingka lan allo totemo. Pako mintu' to tontong kirasa kumua mamasena Puang undaoanni tu mintu'na to. Mbai padamo to, na dio mai aku tu mendadi posumbu puduk, denni mani kadangku sala tassu', denni mani kadangku napopa'di pa'inanta, sitonganna tang la kuangga'ira, pagarri'na. Padamo to, kurre sumanga', selamat siang lako kita mintu' sola nasang. Ini harus momennya yang lain. Ada istrinya. Ya. Sama Pak kampanyenya sudah duduk jam 30 di panggung. Iya, iya, matojjona kada mali', tu nangka naparampo to bendanan pa'rapuan lan te inan lako kaleta kikua kurre sumanga'. Tang entengka lako onoran sitarru'na, belanna sakka' tu diona bulanna padang lan tangnga-tangngana kao'koranta sola nasang. Dolo la tapasikalama' batang kaleta, la tapatowang di kollong, la tapalambun di baroko. Kipeta'da mali' lako Bapak Pendeta Yohanes Linggi, M.Th., dari Jemaat Lapio, na anta'ki lan kapassambayangan. Salama' lako Ezekiel sola Jenti. Den upa' na tontong bendan matoto' te rampanan kapa'. Tapalaku pa'tunduan, tapassambayang. Umpatete inde alukna rampanan kapa' ada'na passulean lan allo, kima'jorean lan te inan kaparannuan. Ungkurre sumanga' sia umpole paraya mintu' mamasemi. Kurre sumanga' pa'kaboro'mi Puang na mangkamo dipogau' tu pa'passakke rampanan kapa'. Attu totemo la pada parannukan te to ma'rapu patomali. Lan tarimai tu diona pa'passakke lu dio mai kalemi. Den upa' na mintu'na te la umpabu'tu kamatotoran sia kamawatangan la umpatarru' te katuoan sia pa'pudi-pudian mati olomi. Passakke te mintu' Oh, nanti kalau nyanyi bagus. Passakke tu mintu' to kakurangan, den upa' na ma'din duka parannu lan katuoan. Mitontong nadaekan sipakaboro' lan te katuoan tu marassan kidingkai. Lan Puang Yesu Kristus kimassambayang lako kalemi. Amin. Iya, kurre sumanga' lako Bapak Pendeta tu nangka anta'ki lan kapassambayang. Iya, lako siulu'ku Yeskiel sola Jenti na teman-teman patomali, benda kong satu, persilakan te rabu gunta na patomali kollong. Iya. Berdiri. Aduh. Kita spill-spill orang makan dulu baru. Banyak selamat buat pengantin. Terima kasih. Kita lihat orang makan. Iya, saya ada lagi dari David Sekintung. Nah, kepada Tuhan kita semua. Jo. Diet, ah. Tak boleh nih, apalagi kita ini. Silakan. Iya. Nah, saya cuma senangnya itu. Lendu'mo allo, lendu' duka bulan, lendu' dukamo tau, tea la bu'tumu, o ga'tu rannumo'i untayangko. Totemo mane kupissanri mangkamo mualuk sala, la menassanna tae'mo gaina kapenassanangku. Tae'mo sanganmu lan penaangku, tae' dukamo bayorukanku, totemo kueloranmoko male sola pa'poraianku. Nanti kalau salam-salaman orang baru diskusi. Bicara kami, oh. Bicara-bicara sama ini. Ya, ya. Kami. Tondaka cewek ni, nah, ini cewek. Tondaka cewek ni, nah. Weh. Nah, Maria. Halo, waalaikumsalam. Taepan na. Pada na ilangan meranai. Namanya Krislis. Ini anaknya Om Pit ini. Baru anak colang po aku kumande. Anaknya Om Pit itu. Pemalu. Oh, baik-baik. Cewek tai. Wah, jangan begitu, Bos. Kenapa ada cewek tai baik? Sebenarnya tunggu. Saya jauh dari anu ini. Saya spill orang makan dulu. Balik muka ke sana. Ini namanya Ponggalugo. Satu dulu. kamarana. Masih bujang. Malako. Kinonya, dia te kinoi Sumitro. Saya tadi sang Sumitro. Suka minta rokok. Inde ratu calon pengantin inde dae. Ungkaluku. Sudah, sudah. Makan juga, Bapak. Emol, makan. Sudah, saya makan tadi. Iya, iya, tuh, ini seumuran, iya. Sudah 48 tahun ini. Iya. Turunan dari Bangko. Saya nanti melihat masalah di Bangko. Impus sih. Iya. Yang ini cari jodoh ini, ya. Nanding. Oh. Spill penyanyi nanti. Kamera te. Ri koe. Mantan terindah. Saya tidak mau pakai. Enak. Tadi tidak ada, mungkin baru datang. Masa nggak pakai? Salah, susi te. Lagi pakai dalam. Dakar, anu, Indo Elo do, ah, bener kecil itu ke tae. Ternyata ada dia. Ah, namanya kan tae parampun ini namanya kota. Ya, Siti. Oh iya, iya, kenapa iya? Kami takkala do. baru, sangat. Sangat, sangat. 1754XX itu mungkin menghalangi jalan, tolong dipindah parkirkan. Terima kasih. Iya, sekali lagi bagi yang punya mobil dengan plat 1754XX mungkin di depan menghalangi jalan, bisa. Ya, elo. Anaknya Ampit di atas, oh. Ya, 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 ya. Jangan kau. Itu sengaja. Hello. Nah, bisa-bisa nalelei pisang. Hello. Senyum dikit. Hello, sini deh. Sini. Di tengah. Sini deh. Hai. Sengaja. Ini susunna, oh, susunna. Oh, susunna, ini. Apa? Susunna. Penyusunanna. Satu, dua, tiga, lagi. Satu, dua. Ayo, bebas. Satu, dua, tiga. Saudara, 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 tinggal dulu. Saudara dengan pasangan. Mohon maaf, Nek. Mohon maaf, Nek. Ya, sekedar informasi bagi pengendara mobil DP 1176 JF. Oh ya, bisa siamo, rupanya bisa sia den sama no rupa. Ya. Set lagu yang terakhir buat saya. Ma'basa Toraya. Pergi ke depannya. Irama nada dan syukur memuji, memuji. Minta takut. Kamera depan. Seratus kata puisi tentang selaras irama nada memuji kasih-Mu, bersyukur atas penyelamatan. Tak dapat kubalas kasih-Mu yang bercela. Suatu karya penyelamatan di Kalvari. Hanyalah pujian persembahkan pada-Mu atas kasih dan anugerah yang terindah dari-Mu. Ciptakan melodiku. Kacau Pak Sumio, kacau ya. Kacau Pak Sumio, kacau. Sabar saja penonton. Namanya host magang. Terima kasih Tuhanku, terima kasih Tuhanku. Lagu ini, lagu Paskah, ciptaan Yafet. Iya, iya. Merupakan syukur bagi keluarga. Terima kasih untuk keluarga. Apa yang kami persembahkan bukan karena pribadi saya, tapi untuk sesama. Amin. Si Omes Sumitro. Pemirsa, ada Sumitro datang. Ya, Rahul. Kacau. Si Omes kinang. Kurai tali aku. Dulu. Juga ke sekolah, aku akan ini. Oke, sebagai satu lagu terakhir dari kami, Kitari Musik Elekton. Kami ucapkan terima kasih buat pihak keluarga yang telah mendatangkan kami. Sampai ketemu di lain kesempatan. Terima kasih. Sudah minta buat tadi. Oh, pas di dalam show ini seperti itu. Iya, di dalam show. Bukan di dalam show. Ini di Sangalla. Turun. kasih. Ih, kenapa mirip? Pengajian. Miripnya. Kena mirip, ya. Kena tai rasola anu, mirip kena tai. Kena aku suelo to, kena aku. Inda na susi te. Tairo raka susi, linggo-linggo raka susi tairo. Ada seki. Seki misa. Seki. Bagaimana merasa elom? Ya biasa, ya biasa. Bukan tak itu na tau doe. Orang pemirsa. Ini kan nih. Jodoi ya, jodoi. Jodoi aku. Jodoi. Jodoi. Kopi, guys. Kita kamu dua. Masa ini nanti malam ya ke rumah Pak. Are, lo kalau itu kartu 50 sabu. Mau mulai, oh, langsung. Apa host na mamang host lah. Mereka na kuasa kino rere ya siki, aduh. Mari. Oh, berke. Dah bisa dulu, le. Apa? Iya, iya. Kan cari sini ada di sana. Oh, berke. Itu dia kakak Cido di sana. Lambaikan tangan ke kamera. Oke. Dari sana dulu. Cedoi, cedoi. Itu, cedoi. Kak, dada-dada dulu, Kak. Makan, kamu makan, makan. Bisa mali kalau ini marah dada. Kami ke mana, Kak? Iya. Ditambah kok cedoi, iya, mai, Ison. Anu, resto, cari. Cedoi. Cedoi. Kak, dada-dada dulu, Kak. Sen lawe lah. Weh, hujan kune. Istirahat dulu. Berhubung hujan, pelaminan kosong. Kalau rin coba-coba itu dulu sih. Hah? Figuran, figuran. Lambaikan tangan kamera yang sudah tidak mampu. Mulai tidak bisa senyum. Ompit muda ini, ompit muda ini. Ini mi ompit muda. Yang selalu cari ompit ini ada yang mudaan ini, tapi dia malu-malu ya. Ompit muda. Hai. Rezeki. Sayur. Ini nih ya, yang cari ompit ini ya, yang mudanya saja. Oh, itu yang muda, aduh, mudanya ini dia malu-malu. Kalau yang tua ada di sana, tapi dia di belakang. Ini ompit, ini ompit. Kasih ompit. Kage tu, anu, ompit. Ada yang cari ompit ini. Maka dabang kau pisan ompit. Coba. Itu ompit. Bukan saya. Oh, Seki, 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 Seki. Seki, guys. Kasih tahu Seki. Nama testimonial. Oh. Angkat jari dulu, Seki. Ah, mantap, Seki. Baik. Oke. Kentik langan komi kita kumande. Oh. Kurang na. Oh, ini dia ompit, ompit. Hai. Aduh, hujan, hujan. Baru sebagian sudah pulang. Betul, kamu so Indo itu, Dika. Halo guys, terima kasih guys yang sudah menonton, terima kasih yang sudah kirim salam, terima kasih banyak sudah mendoakan. Semoga pernikahannya langgeng sampai nenek-nenek dan, oke, sampai kakek-kakek ya, oke. Terima kasih. Kenapa sedikit sekali mi orang, Kak? Oh, sudah pulang mi. Ini ada jomblo di sini ya. Ini ada orang. Waduh. Nah, ini masih mencari anu ini. Cari pasangan. Terutama ini. Muda. Nah, ini Om Tahir ini jomblo ini, guys. Oh, nah, siapa tahu anu, sebelum jalur kuning melingkar. Wah, masih banyak yang ngantri. Nah, bagaimana kabar Tahir? Tahir. Ya. Carana ke anu ki. Saya dong ya. Ladies, tunjukkan pesonamu. Nah, ini namanya Elo. Tunjukkan pesonamu, sesek. Ini adanya Ompit ini. Ah, Ompit ini, Ompit. Oh, Ompit, Ompit muda ini. Ompit JR. Nah, ini Bang Tahir ini, ya. Kopi, kopi, kopi. Ada nonton. Nonton. Ini Om Otto ini. Om Nontol. Jontol. Nontol. Ya. Suruh kirimnya ya, sudah digulung mi kabel. Kabel digulung. Nah. Kusum-sum dulu Kak Cedoy ya. Cedoy. Ada titip salam Kak Cedoy. Cedoy. Dada dulu. Ada ya, titip salam. Banyak titip salam. Oh. Siapa yang nikah? Minta tolong, awas, itu, awas itu. Adiknya Ompit yang menikah. Ya. Yang penting mau pas nah, ini semua. Ini utamanya ini jomblo sejati nih. Weh, Seki, jomblo apa kau? Jomblo apa kau? Di sana lagi masih ada jomblo, guys. Mana? Yang di sana, yang di sana, guys. Sana jomblo. Ini. Ini, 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 ah, ini lusu pa'kurungnya, dia stres. Ah, ini masih cari pasangan ini. Itu masih cari pasangan itu. Iya. Nah, ini juga Kanda Ison ini. Halo, guys. Jomblo, semua jomblo di sini. Jomblo, jomblo. Nah, jombloin, jomblo segati. Oke, Tairo. Oke, Bang Tairo. Ya. Tairo memang ini 10 tahun baru muncul lagi di Toraja, Tairo. Perantau sukses ini di Papua. Iya. Rono sing mole itu ya. Nah, Seki juga. Halo. Oh, Seki, polo-polo dulu ya. Oke, Sekingku te pia, weh. Pinter. Ndak kuat di Seki. Ndak kuat di apa nih senyuman dari kan, Seki lah. Senyum taru iya. Ya, ini hujan sudah reda. Tinggal menunggu pengantinnya. Jadi kita ini berada di Bau. Tapi banyak itu katanya Bau itu, Bau ada Bau di turunan Sangalla. Ada Bau di Mongga Karadeng. Ada Minangkabau. Ada Ngebau. Ya, banyak sekali itu Bau. Ya. Oke lah guys ya, mungkin sekian. Terima kasih banyak yang sudah. Oke, kita baca-baca dulu. Maaf tadi ini mungkin tidak sempat dibaca-baca, kita gulir-gulir. Oke, Abdul Larina. Di Sangalla bagian mana? Oke, di Bau Sangalla. Orpiani Lia, terima kasih. Lagi bersanding di pelaminan, nos aslinya. Oke, John Erastus, masih jomblo kah itu? Pos baru, jomblo semua. Mots Muhammad, oke, Suhairi, Rafael Turuk Padang, pelaminan nosna, oke, terima kasih, Nafiria Mangea, selamat ya, oke, terima kasih, Herlina Lumantu, oke, terima kasih, ada Tri Wulandari, oke, Rahul, ya, terima kasih. Oke. Novaria Mangea. Herlina Lumanto. Oke, Tri Wulandari, ya Rahul, ya. Suri ma'foto itu Rahul, sola kakanna. Pasti lampio ini sepertinya. Ya, ini di Bau ini, ya. Oke. Dulu kepada fotografer ada foto. Oke, yo. Korianti Mangari. Ya, kok bisa hujan? Iya, ini tiba-tiba hujan di siang hari ini, jadi hujan berkat katanya orang. Oke, Bau turunan Sangalla. Iya, betul, Bau turunan Sangalla. Aku juga mi allo ampit. Selamat tokoliu. Oke, terima kasih. Salam dari Gorontalo. Oke, jalan lagi. Oke. Iya. Ma'foto di sola kakanna te anu. Tairo. Sola Rahul, sola Tairo. Rahul sola Tahir. Abdul Rahul sola Abdul Tahir. Abdul Tahir. Weh, apa anda kata tu? Apa anda kata tu? Kena ko yang panda tau. Oh, cedai ya panda tau. Jadi kurang bawa. Oh, ini satu cedai. Oh. Senyum juga, senyum, senyum sedikit lah. Oke, ya, pengantinnya bersanding di pelaminan oleh sepasang kekasih. Manis ko, Dek. Muka maka pale tu kayak apa menikah? Wah. Kupakira Breton, tau dah lah. Nakua belum nikah. Orang sudah lima. Itu kakak Cede pulang dengan tekenya, ada tekenya dia. Apa? Kakak Cede dengan tekenya. Ada papiongnya. Coba lihat. Iya. Ya, mungkin selesailah dulu perjumpaan kita di sore hari ini. Ya, terima kasih kepada kawan-kawan yang sudah menyaksikan dari jauh. Ya. Pakai yang nikah. Oke, yang nikah ini adalah adek iparnya Om Pit ini. Ini adek iparnya Om Pit ini yang laki-laki. Nah, ini namanya Eskel. Nah, adiknya istrinya Om Pit. Karena bapak sudah tidak ada, jadi Om Pit yang gantikan sebagai orang tua. Ya. Live terus Om Pit. Oke, Hendriana Duma Saida. Kampungnya Nenek Bau Sangalla. Oke. Markus Peter Mangera. Oke, terima kasih banyak ya. Oke. Nah. Kita spill saja ini kru-krunya ini karena masih banyak yang jomblo ini. Siapa tahu ada pemirsa-pemirsa yang Apalagi ini yang gondrong ini. Yang membutuhkan pasangan. Kalau di kampung kami banyak sekali laki-laki tapi cewek jarang. Habis cewek, habis. Habis cewek, stok cewek di kampungki. Jadi semua ini laki-laki jomblo semua ini karena habis cewek. Stok perempuan habis. Kenapa? Orang bilang kalau perempuan itu lebih banyak laki-laki, tapi nyatanya banyak sekali ini cowok-cowok yang jomblo. Jomblo semua. Karena di kampung kami itu tidak ada cewek yang free. Sudah berkeluarga semua. Makanya. Tahan. Satu, dua. Masih. Lagi. Ya, Uma dulu, Uma. Siap. Satu, dua. Lagi. Lagi, lagi, lagi. Satu, dua. Ayo, Seki. Masih, masih, Kak, satu kali. Tama ko Seki, sola kakak. Lah, ko Seki tama. Sola kakak, sola iko. Senyum ko, foto sola ke, sola Seki, oh. Lurus ko. Woi, oh, iya, Seki. Foto sola Seki, sola kakak. Foto sama kakak. Oh, sama kakak. Oh. Ah, Seki. Tiro mai, tiro mai. Oke, Seki. Keki, oh. Oke. Tiro mai. Oh. Satu, dua. Lagi. Coba Seki, ya, oke Seki, ya terus. Oh. Oh, oke, Seki, mantap, luar biasa, semakin ganteng. Wah, bos, keliu Seki lah. Oke, kita ke bagian musik dulu, guys. Oke, Kitari Eleston. Oke, Sangalla TV. Yang beralamatkan di apa? Bau. Alamatnya Bau. Bau. Tuan rumah. Toko nambah Kasalle. Bau Bungke, sampingnya. Sampingnya. Kitari Eleston. Kitari Eleston. Subuh medi. Luar biasa. Ya, Martino. Oke. Santai. Tadi kan digoreng. Oke. Oke, Samsudin Muhammad, good morning ya. Muhammad Charles. Kalau di sini good afternoon, kalau di Muhammad Charles ini. Muhammad Charles, iya. Muhammad Charles. Oke, ada kaballo, guys. Ayo, ada. Oke, minum ballo dulu, tos dulu. Minum ballo. Oke, this palm wine ya, palm wine ya. Oke, thank you Samsudin Muhammad. Thank you very much. Now we in Toraja, Indonesia, it's afternoon. Ya. Wow. Oke, bye. Husen aja, salam sama Crashless, Crashless. Oh iya, Crashless. Oke, Husen. Mesang Crashless. Ade, woi, barisan karasless ni tu. Karasless. Le, barisan karasless. Charles. Mana? Oh, Bosen, Bosen, tarik ke Bosen. Oke, selamat Bosen. Oh, Charles ya te Bosen. Satunya kita, 02-nya, bukan 01. Oke. Mantap. Oke, baik. 02-nya. Ya. 02-nya kita hari. 01 nah. Oke, 01-nya kita hari. Musik. Oke, masih jomblo kah? Ya. Wah, jomblo. Ada mamanya. Ada mamanya? Ya, jomblo kalau di sini. Iya, tahu. Oke, Charles. Iya, Charles. Pak Robi. Wah. Kita jalan-jalan dulu ke belakang, guys. Kita spill-spill dulu keluarga di belakang. Oke. Oke, keluarga. Luar biasa ini. Luar biasa. Oke. Selesai. Selesai dengan bagus. Selesai, terima kasih sudah selesai dan hujan berkat juga sudah turun sedikit. Iya, iya, makanya hujan berkat turun. Oke, garring apa ya, Mas Osa? Garring coto. Garring coto. Garring coto. Gayang. Oke. Ko iate pamanta te pa sairi sattu. Iya. Iya, te, aslinya pamanta. Pamanta. Iya. Kombori tang la sae sattu. Iya. Saba' berkat duka to mai. Kita ada toh. Berkat, iya. Oke guys, kita ke belakang dulu. Bagaimana Gondrong? Tos dulu. Oh, ada Gondrong. Tos dulu ballonya. Tos lagi. Oke. Oke, di-share ke sini nanti. Wah. Oke. Oke, dengar ka ballo bosku. Wah, ini sudah ditos sama bosku ini. Oke, Andi. Udah, Pak, ya. Pamri, Fahri, ya, Andi Fahri, terima kasih. Ayo, oke, guys, ya. Siapa kami nonton? Oke, weh, buda pa 5.000 pa penonton te. Oh. Makan dulu. Oke, ya. Lagi makan. Tak berkeluarga dulu kok. Ah, Marco Tepa. Ada kah? Halo. Halo. Oke, mantap. Ah, sudah kosong semua. Bakul-bakulnya sudah kosong. Oke. Ngopi dulu, Bos. Ya, ngopi dulu. Ngopi dulu, Nenekna Wino, ya. Nek Wino. Nek Wino. Nah. Oke, guys. Oke, baik. Bagaimana? Ya, oke. Masih ada ke nasi? Ada, masih ada. Oke, kita makan malam nanti. Makan malam, guys. Oke, guys. Di mana? Ya, halo. Halo, halo. Oke. Kenapa Om Pit baru ke dapur? Coba dari tadi. Coba dari tadi datang. Iya, waduh. Di atas pelani minum. Oh, iya, tahu. Ya, sama ganteng. Oke, baik. Oke, baik. Terima kasih, Ambe. Oke. Mantap. Terlambat sih. Oke, Widodo. Oke, ah. Den Joko Widodo ya, Pak. Halo semua, salam sehat selalu. Amin. Di mana lokasinya? Oke, kita di Sangalla, di bawah ini. Terima kasih, Pak Widodo. Nah. Halo. Halo. Oke, baik. Mantap, bosku. Ada kabar lo? Oh, makan mo. Makan nih. Oke, makan dulu, makan dulu. Pengantin dulu makan ini nanti. Maksudnya kamu kemana? Oh, makan, ya, ya, aku makan, aku nah. Iya. Kuan dike, na kuan dike. Tambai mupa. Mangka mo kuan ini apa? Oke, kita ke Om Kalvin dulu. Acara apa ini, Abang? Oke, salam dari Jakarta. Oke, terima kasih, Pak Widodo dari Jakarta. Ini acara pengantinan. Tapi ini sudah selesai. Jadi, sudah selesai. Oke, bosku Om Kalvin di sana. Oke. Iya. Namo susi, maringa-ringa siamo. Iya. Oh, apa sanganna to? Bata apa lagi anu, tanggal 9 ni tandai kumua. Mangka diparessa, dialamo sampelna de. Dialamo. Oh, iya to. Sangapa mo ya kamu to? Mani-mani mangka ri na. Mangka mati ale. Iya, na den da dua mate tesse. Tesse ya. Kelenjar apa kan sana? Misalnya. Tara nampa di. Tara nampa di. Memang amma kita siare ya? Tara ya. Oh. Berarti siare sih, iya. Oke, terima kasih, oke, Om Kalvin. Iya, oke. Kalvin mitele. Iya. Ya, to anak nikah ku kona tasu kan di Yerusalem nenek. Iya. Mari kita andi bele. Ya, oke, semangat lebe. Oke, iya, iya. Oke, iya. Ya, ya, oke, terima kasih banyak kawan-kawan ya, sahabat-sahabat, keluarga yang mantau dari jauh, sobat-sobat Sangalla TV yang selalu setia. Terima kasih banyak, semoga kalian semua sehat selalu dan selalu diberkati dalam setiap usaha dan pekerjaannya. Oke, dan jadi yang berulang tahun, selamat ulang tahun. Yang lagi sakit, kita doakan semoga cepat sembuh. Ya, makan obat, istirahat yang cukup supaya lekas sembuh. Oke, semua. Oke, jadi inilah Sangalla TV Republik Indonesia yang dipancarkan secara langsung di atas ketinggian empat pohon bambu pada frekuensi UHF 771 MHz. Sekali mengudara, 2-3 hari menghilang. Oke, baik, kurre sumanga'. Wassalam, sampai jumpa. Kurre sumanga'.